ye de wa u Tros tæ kammon leh wa da rai mynsien yong phi nong, kammon leh wa da ham rai u pynyap ya lade. Aste. Tip de kammon leh o. Kammon leh wa dai. To neibynta bru tæ pynyap phi lade ne ai tæ. Tæ man pat chwa i se. Dai le meng trai ne. Ong Blai Kynrad, ham em de Tros o ni bru. To jingleh yong o hi. Tæ ye de o maya. Tæ u jngai na o ne ong kamtæ. Ma kammon leh wa. Sñiaw ong ki da yoh pisa pham ta. Pisa, da wanrah pisa i pha, 10,000, yoh na ka bai jingkynjaw. Kamtæ ka bai jingpon ni, sñiaw do jingkyrmen na. Ong ham tip de kammon leh ne. Ong ham tip de use u bai yong wai ne. Ka bai jingpon to 4,000 bai yong wai, katæ batan rap jem, da yoh yong wai wa rap jem nong 4,000. Tæ kammon jait leh pha. Tros lem em de Tros wa u tu bru tu wi chong bha u o na mo. Kata ka 10,000 pynlut toh da wai biang bha u o na mo kammon. Chit na ya da em pynlut de ai o kai ki jinglong. No sdang tip ba ki jinglong. Yow khoi yow plia ai o maya hok ha o yang ngai tæ da pynlut ai o. Tip ba kam tu jinglong no sdang tæ ham yow ti tang de rengul ham yow ti. O e o chit ya da ham yow ti o e ai o. Tæ ho kamtæ tæ yi pa u pynduh yow tæ yi jngai wan. Yi pa pu yow yi jngai u. Sñiaw dur yi o. Tangwa da wan biang u tæ ne biang u da o tæ kammon wan bha o. Wa to sakhiat wa maya ki u pha da mi u pynah u him ne lang au sa u pha. Hu, mi pang u, man chem u, man u chynrang nong, man chem u tu bru maya hok yow u tu bru bin pynbiang pyntoh yow nong. Da kat wa lai u chawi kat maya u chawi da nong u hok tæ u bru wan phai u. Daw sñiaw thuh u ki tæ jingsuk wa em u chirup u kata ka bru. Ngait ya nga. Tæ ya. Me em tang ma tang wa le dang chirkom nong. Yow yoh ki u be. Dang de de ki yow nga. Tæ ma wa le em ka tæ. Tip de yow be be da nga lam yi. Da da bait bait i wan nong. Ni to ka sum tæ. Chibon ma ka pisa tu lai ko. Ju tæ kata kata de pyngaw pasum. Kala ya. Yow sar tæ. Bo sien ka pisa ngai bha itu. Mut u lai neibynta jingsuk yong ka hynrei ban u yap katæ. I ba jitu ri sumar nga kat u yi kat u la ka pli. Me tæ man poi chi yung nai tæ. Ri man kat u man dam bin ki ngaw li pait bin ki ngaw sumar le man em ha yung tæ jan. Ym yoh sa ki se. Hynrei manda lai le. Ha, ka pisa wan. Pasi ka pynyap ka ya da dim, em kwah u pasi ka, em kwah u pynyap ka pli ya da dim. Ni ba nga le em kam ka. Maya sang ka nga le. Ha, le chnam ka tu yoh si ka nga hynrei, em si ka nga. Mana maya pat la da ka tayan pa ya tæ e. Tæ e wi jngai chynrang na ka. Jiwan yoh u lai chan miet. Ne ka cham deu sum. Hey, yow bi u skap, o skap bi u tæ ngam tip u sne. O, yow u itai tip to i um ai. I dur u kaman, ne me kwah u batai. To, to. Hey, yow nga smen u bru snge u pen wei jrong. Wei jrong. U tæ he wei yong. Wei yong. U tæ tæ jan da to, u tæ tæ jan da to, u skap. U ong ki bura. E mitri, ka wan spah sien ong i mi. Ham ju him ki sula thymme, ham ju riam kam ni. Tæ cha, tæ cha, tyrwai, rwai, semen, semen. Ka dang khian i rta mi, pynlai jingmut chwa ha ka kot ka sla, puræ puthi, u hoi mi ya mi hi. Ka du yom ngait mi ya nga. Bei. Phi ka tæ bei ka kot, ka kot, ka kot, nga ka kot ka. Ngiah ka. Lada ngiah mi ka kot da sep da sep ai jingim yong mi chaphrang. Nga ya nga. Ile ki bru chem jingjar chem chitom ki. To mem jingstad ki, man mem jingstad ki, ki kre dam yoh ki di wa suk. Duk ki di belas ma tymmen ki. Ile mi kwah mi tymmen, mi kwah mi enjoy. Ka rupa bun pisa tæ, au ri pung ka na bei. Puli u e mitri. Ong nu jan pas khiat u to psa ba u du tymmen u ne. Nto pas khiat u ka man u bien u psa. Ka man sneng u ni khynnah. Bei, da dem e rupa, da phi nong bei u e nga. Ka man i tæ wa tip u yu pyrkhat u pa do not le. Tip e bei ta. Wa sñiaw si phi ne bynta ya nga hynrei. Daw khreh i uta, hap em nong bei por ka jait. Boi ai mi nga sñiaw ki rwai ki sur waroh jait da ye lut mi. Tang kam ne ta yong mi le da ye lut mi ki rwai tæ. Tip ni man da he mi ka jik than tip ka man man mi. Nga kwah man u rwai tæ, ngam de nong khreh kot nga rwai de ya de rwai. Yoh pisa chibun chibun, chani chapoh phareng. Yoh pisa chibun chibun rwai. Da sep. Da sep bait phi ya. Boi phi mom, phi ong pa tæ. Tip yong khon bi kuna mai. Chalak kat kan ni be chalak o. Na be no patan minot tæ yong ma be star uste. Hynrei, ong u dat le, to khon yong ngam no da. Wala dap sa la pyndap pynbiang pynsum pynsait pyndeh stai pyndeh cho u da nga le. Manda ong u dat u cho u bon manda sñiaw la ka u cho no. Gar um to u kha da nga. Jingjar. Tip ka man le a. Em kwah sa jingjar u hadien. Hei. Hoi Jenny. Lada phone ka tu ka payu phi. Nai men to ha ka wa thei da yoh jingtip wa. Nei tu nei ni wa. Kam tæ. Pisa tam em de ka pli. Da yu da yoh yoh pisa u ya ka. Tip sap de ya. Tip de ka. Tu lok le chait de tæ. Tip de sñiaw ong ki. Ya ka jia tu lok ka. He? Kaman chait ya ka jia ki. Tip wa tang ong ki ya ka jia ki na se. Tang na chi lok na ya ka jia bait bait mar nga de. Dang ya ka jia u trom. Boi pyrkhat u. U khein u trom di i wa thaw u nga. Phi le man yoh phi wi tæ, i palat phi tæ, em tip phi control. Em kam nong control phi ka chi ka du. Em to nong i palat phi. Khnang wa yoh u yi se, khnang wa ya phi nong u suk. Em tip u. Sar, i long phi kam tæ. Mem ki mem kre di om yo mi. Da yap. Da yap, kai wa le le ki business kat ki um hoi bait. Ye le bakla ne. Oh, sñiawthooh ka tæ phi ya. Ong le le yoh ka kong. Ka lok yong phi yoh phær ha ka kani. Yoh phær yoh sñiawsih bha ka. Ong le le em phi ya. Wa le ka tæ ki ka tæ kre phi em phi ya. Em lai bait di ko em phi ya ma. Em lai bait di ko. Kam tam pathan wa sa mi ka kam sini. Wa ong he pathan wa yoh sa pun di yung yong nga hi ne. Wa di ong wa sa yong wa tæ da yap, nga da yap da li khleng kani. Tæ sñiaw inya ka ne. Nga ong jan tip ka pyrlang pisa na hynrei. Kat ka pisa wa i lut bai plak plak i wa thied ka lam yu i. Em tip chi wan yoh ka pyrlang pisa i tæ charai ka yong. Ba ya. Mem khein ne i tæ waroh. Mem khein yu pyrlut ka man. Ta ham ba ya man ya ka du nong charai bi tæ ne. Wa pyrlut ka du pyrlut ka le man da man kai ka lok ka yong am phær ne. Hynrei man ya ka du an ba ya. Sñiaw iñ ba an ba ya mi. Man da tip ka kynthai pyrlang tæ da yoh nong ka chi ka du na ka. Nga ong jan tip ka pyrlang da bun pisa ko ka ti ne. Ni ba da bun ha e ka ta nong hynrei. Jlan sini yam em ko tæ ne. Ha, tæ ka man le ka tæ ni khon bu. Ong mi tæ wi mi ki ya nga tæ nga le. Ka man pisa ki. Se wi le ka le nga yi ka mo. Wi wi mi ki ya nga. Lau dang bu ngai kat ong a se ka. Kam tam pathan da yoh ko tæ wi chynrang. Tæ i parwa ko. Nga yu dang rap em pisa mi se tæ ong i mi kam tæ. Mi tæ tæ ong i mi. I ong i bei, si bi le nga le, ka lok le, em o. Tæ ong propose ka Jenny le, jingskhet. Em kwah de param bha i tæ. Tæ i ong i ka bei, tæ bait ka bei, u him bait ki i ong i sñiaw bha phi tæ nong to nong lidor. To ka ong i mi ka tæ ni tæ kam tæ i. Him bri sumar ban he, khein i khon yong mi na ham khana i ki. Ini khon bo man he ki to i khon yong nga ne. Tæ. To, khublei chibun mi tæ. E, he da ong chwa i ka bei. Kaman ong mi ka bei mi, ka bei mi da yong tæ man da. Da slia khon bo hi ko nong. Ong mi ka tam bin ong ka ne. Oh, skhet to im tæ, da bai u him ki ya nga. Tangwa hap promise phi se. Wei hap e phi da kot ka sla u sain. Mynta da u him phi ki yong, u him phi ki cha phi. Da ong mi ka tæ, tæ ki judge ka tæ, ka tæ chu pha wa no. Ni pha nga confuse u tæ ne, nga manda du u nong. Nga confuse um tip sap di ong di. Manda em pathan ki bru ku daw psaw da sñiaw ka u bi ya mi. Tæ daw man ym em de kani. Tæ ym duk de u pyrkhat ya kani, ym duk de ka u psa yow pyrkhat sa kitu ane u em. Tæ da suk o se. To du ym em li noh mi ka de li noh tæ map u Blai mi i mi ka sa ngam toh tang de dai. Nga le em kam khon bui o. Tæ i u phone ki ki judge katæ katæ hi. To, to. Tip je bon wan ini gift u. Han bia u, oi bia, han bia u, nga jan u ki wi ne. Han bia ri sa ni su de u, apa kot. Hale i belar Blai. I me u man kamni. Tang yow krum ka noh yow Blai. Nga yow le em jooh ka mo o Blai, tang chi sngi le em jooh ka mo duwai. Han bia ini dur ong ki em kam ba duwai bai. Mo pa bi duwai tang chi sngi le han bia tang chi miet chi step le bia mo pa bi duwai tang duwai bi miet step sngi sngi han bia. Pha da toh kun pa katu da poi thaw ba nga le dang hu pa hu, hu pa hu. Pha yong beit sian, deiñ dur bula ka bru le, ym tip meti, tæ da pha chai tu. Nga la da kreh chitom hi o se ne bynta yong pha. U yoh ba u thied dur bula. Khnang yow pynbeit ya pha. Da tip ya katu ka bei ba than si bien ki bru ong. Kong, i thoh ka khon phi wa nga. Chim, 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 kat u da ya thoh. Sñiaw skem ba than he ya thoh. Ba na i maya u skhiat. Tip ym bien di pha nga ni pha. Bakla, bon ha bakla. Tæ. Man maya pha nga ym ye di pha maya. Man maya pha ym ye pha nga maya. Kamtæ ba, tæ. Bha le kamni nong. Hane la kwah mi bha, ngai po nga cha yung. I don't care, dep i thoh u me le. Em kam ka khon kani, please. Tip yow ka bei jingchar ko ni bynta yong nga, please. Di po pha cha yung, sñiaw thoh yo. Ma di po pha cha yung nai tæ. Ka chak sa de se. Kunai pha nong mi po pha cha yung. Ha, do u ching ba itæ jabieng, itæ maiñ, itæ msien, itæ jingmut jingpyrkhat po maya pha nga. Hei tæ tæ ri po pha se. Yow krum mi, nga yow krum ande yo. Hada, hada, yow thaw mi. Si yin de yow le. Habon yow nong mi. Habon yow mi. Tang le po mi nga do ne mi. Tang lum li po mi nga kamni be pynjingchar mi nga. Chalom chawa chakram ya mi nga kamni. Che ki thaw tip mit tip maro. Che ki thaw chngai kamni. Nga ka tang msien o. Ka khon em kam ka yow. Ym toh hi do ka yong nga ka khon le u yong mi ka khon. Ka man tu ro sa tha. Poi man poi cha yung yong pha ta kan la ba ta ong poi bei bia u ni. Ta ku nga bia u oi bia ru ta kidnap u nga. Ya u nga cha ki krem cha ki lum cha ki ba ta boi ta pakset nga tæ. Nga ka man ba ta man he. Nga promise ya mi ym le agam tæ please. Tang ni bo thua mi nga tæ ru ni bu bo no ni msien yong nga. Wai kular le yow maya i mel de bin mi nga le bo. Sekian ma not pu promise. Hewan not pu promise nga. Khnang yow not pha ri bo.